Ok, let's go les gars, je vous suis. On s'en va à gauche, une gang à gauche. Ouais, l'autre camper qui est là. Puis on avance. Ils sont où là? Dans le fond, ils sont là? C'est que t'es là. Ok, c'est bon, c'est bon. Ouais, en ligne droite, on court en ligne droite là. En arrière du camper. On court en ligne droite. On peut se rendre au milieu là. On peut se rendre au milieu. Mais j'ai besoin de courir moi, fait que je te laisse passer. Attention. Lève-toi pas, lève-toi pas. Hit! C'est mort? Oui. Ok, check, à toutes les fois, dans le fond, il en faut tout à un dans le centre. Fait que quand toi t'arrives, moi je peux partir. C'est ça qu'il a dit? C'est ça qu'il a dit? Ouais, parce qu'il y a une 12e personne qui est arrivée. Fait que pour pas que ça soit 12 contre 10, on va garder ça à 11 contre 10. Fait que du moment qu'il y a un autre mort qui arrive, toi tu peux partir tout de suite, passe-y le message. S'il te plaît. Ok, lui il part par là. On va partir comme Youpi, ouais. Chris, c'est le spawn ici! C'est le spawn! J'ai pas vu quand moi je foutais là. Ok, t'es mort, il dit, viens. Il dit quand on respawn, il y a un gars qui reste dans le spawn, vu qu'il y a un gars qui est arrivé. Puis ouais, t'es où? Le gars il m'a tiré d'où avec son gun? Dave, puis ouais, il est où? Non, c'est pas dans la forêt. T'as pas. T'as le droit d'aller dans la forêt? C'est quoi cette gun-là? Puis ouais, il est là. Où c'est qu'il est? Qu'est-ce qu'il est où? il est genre à midi de même. Midi. Peut-être en ligne droite vers toi. Je pense pas que tu peux le voir de là. Mais es-tu vraiment dans le bois? Non, il est collé à gauche en avant. On met des billes qui passent dans le bois. Il y en avait tantôt dans le bois, par exemple. Je sais pas il est où, mais je pense qu'il faut pas nous tirer, il y a trop de bras. Il a arrêté de tirer, il doit être en train d'avancer. Oui, il me tire dessus, moi. Ok, il est là, je l'ai vu. Ouais, là. Oui. Là, à gauche. C'est à gauche. C'est dans la fille, ça? Moi, j'en ai un de moi sur le bord du mur.
15 minutes. Il y a quelqu'un qui me tire. Oh shit! Il y a quelqu'un qui me tire. Shit! Il y a quelqu'un qui me tirait, c'ti. Ouais, je sais, il y en a là-bas aussi. Moi, je pense qu'il est sur le bord de la. C'est quoi ce gun-là? On devrait avancer à gauche. Hein. Je vais m'approcher de toi, je vais m'approcher de toi. Reste là, reste là. Attention, ça tire là-bas aussi. Ok, c'est beau ici, tu peux le tenir, fais juste pas bouger. Shit, c'est quoi cette affaire-là? Ah, c'est le gars qui sont. À gauche, on devrait. On a tout plein à gauche tantôt. On devrait en profiter pour y aller. Oh, on a un gars à droite qui push. Attention. Attention, attention. Mon frère il vient de se faire tirer. De où, quand même? On s'approche-tu? Il est où le gars? Ah, il y a une astuce tranchée, puis ouais, juste là. Il y a une tranchée. Il y en a qui baissent, on va aller. Ah, il y a une tranchée, si on se rend, on est correct. Sur la gauche, sur la gauche, sur la gauche. Thomas, on est là, Thomas! Attention, je me lève. Oh shit! Hein? C'est pour nous autres, ça? Je sais pas. Il est proche, il est proche. Ah, il tire sur ton frère. Ok, ok, mais on va. On attend qu'il tire, puis on y va après. Tu sais, il tire ensemble. C'est beau, j'ai tiens debout, le fuck off. Il est où? Je le vois pas, hein. Il est là, là. Je vois.